Mark 6. Mehn Nasaret kasohwe Sises. Sises ahpw ketisang wasao, ketilahng nan uhdahn sapwellime kahnimw, sapwellime tohnpadahko ahpw iangala. Ni eh lel rahnen Sapedo, e ahpw tapihada padahk nan sinakokeo. Mie me tohto me mi wasao ahpw pwuriamweikihla ni ar kin rong sapwellime padahk. Re ahpw ndapene nanpwungarail, Ohl menet alehsang ia soahng pwukat koaros? Soangen kupwurokong da ieu met me mi reh? Ia duwen eh kak wia soangen manaman pwukat? Kaidehk ih kapinteho met, nein Meri, rien Seims, Soses, Sudas oh Saimon? Kaidehk en rie lih me kin mihmi rehtail kan? Irail eri kasohwehki. A Sises ahpw ketin mahsanihong irail, Wasa koaros soukohp kin waun ie, ihte wasa me sohte wauwi kin mie, nan uhdake, rehn sawi, oh rehn tohn imwe kan. Iei me e sohte kak wiahkihda manaman ehu nan uhdakeo, ahpw me soumwahu kei me e ketikidahng pohrail limehko oh ketin kakehlailihirailda. E ahpw ketin pwuriamweikihla ar soupwoson. Sises ketin poaronepeseng me ehk riemeno. Sises eri ketin pahngseli kisin kahnimw kan, padapadahk ong aramas akan. Mwuhr, e ahpw malipepene me ehk riemeno oh poaroneirailpeseng wad riemen. E ketikihong irail manaman en powehdi ngehn saut akan, oh ketin kehkehlingkihong irail re dehpa wa mehkot nan ar seiloak wet, ihte sokon tehpwot, re dehpa wa kisin mwenge, de edin seiloak, de mwohni nan ar pwekid kan. Re kak suht, ahpw re dehpa sekid riau mehn kiheng mad. E pil mahsanihong irail, Ni amwail pahn lel ni kahnimw ehu, kumwail keikeiruhte rehn me kasamwohi kumwailong nan imwarail kan, kumwail lao mweselsang wasao. A wasa kis me re sohte men kasamwo kumwail de sohte men rong kumwail, kumwail sipadasang pwelin nehmwail kan ni amwail pahn mweselsang wasao, mehn kapehm ehu met ong irail. Me ehk riemeno eri mweselpeseng oh tapihada kapahrekiong aramas koaros re en koluhla oh weliakapwala. Re kausasang ngehn suwed tohto rehn aramas akan oh keiehki leh me soumwahu tohto oh kakehlailihirailda. Kamakamalahn Sohn, Sounpapidais. Nanmwarki Erod karongehda mepwukat koaros pwe Sises ndandla wasa koaros. Ekei ndinda me Sohn Sounpapidais me mourda sapahl, oh ih me kak wiahki manaman pwukat. A ekei dene Elaisa. Ekei ndinda me soukohp emen ih, duwehte emen soukohp en kawahko. Ni Erod eh karongehda met, e ahpw mahsanih, Ih Sohn Sounpapidais met, me I lipukasang moangeo, e ahpw mourda sapahl. Pwe Erod poaronelahng Sohn en selidi oh mahsanih en lekdekiong nan imweteng, pwehki Herodias, en rie Pilip eh pwoud, me Erod uhd pwoudikihda. Sohn Sounpapidais sohte kin tokedihsang kapkapwungohng Erod eh sapwung, mahsanih, E sohte mweimweiong komwi en ale en riomwio eh pwoud. Ihme Herodias kailongkihlahki mehlel Sohn oh men kemehla, ahpw sohte kak. Pwe Erod kin lehn Sohn, pwe e mwahngih me ohl pwung oh sarawi men ih. Ihme e kin ketin kasilehkihsang soahng suwed kan oh kin perenki karonge eh mahsen kan, mendahte ma nan kupwure kin toutoula ansou koaros ni eh kin karonge. Eri, Herodias ahpw diarada eh ansou mwahu ieu ni rahnen ipwidien Erod. Pwe rahno Erod ketin wiahda kamadipw ehu ong sapwellime soumas akan, ong kaunen sapwellime karis ko, oh pil ong me lapalap en wehin Kalili. Eri, nein Herodias nah serepein ahpw pwarodo oh kahkahlek ni kamadipwo. Erod oh tohn kamadipwo eri perenkihda kowahlap. Iei me nanmwarkio mahsanihkihong serepeino, Mie mehkot me ke anahne, peki rehi pwe I pahn kihong uhk. E ahpw pil kaula, mahsanih, Samat Koht nanleng, I pahn kihwei mehkot sohte lipilipil me ke pahn peki rehi, mendahte ma pil apalien ei wehi. Serepeino eri pedoila idek rehn eh nohno, nda, Ino, dahme I pahn peki? A eh nohno ahpw sapeng, nda, Moangen Sohn Sounpapidais. Serepeino eri pwuralahng rehn nanmwarkio patohwanohng, I men komwi en ketikihdohng ie ansou wet moangen Sohn Sounpapdais nan ehu dahlen. Met ahpw katoutowihala kupwuren nanmwarkio. E ahpw sohte men kansensuwedihala serepeino pwehki e ketin inowohng mwohn tohn kamadipw koaros. Ih eri mwadang poaronehla sapwellime sounpei men, mahsanih pwe moangen Sohn Sounpapdais en wisikido. Sounpeio eri kohlahte lipikasang moangen Sohno nan imwetengo. E ahpw pwurodo wa moangeo nan dahl ehu, e ahpw kihong serepeino. Serepeino ahpw uhd kihong eh nohno. Ni nein Sohn tohnpadahk ko ar karongehda met, re ahpw pwarala ale kahlepeo, nekididiong nan sousou ehu. Sises ketin katungoale ohl 5000. Mwurin wahnpoaron ko ar pwurpene, re ahpw pokonpene rehn Sises pwe ren kasalehiong mehkoaros me re wiadahr oh padahk koaros me re kawehwedahr. Aramas tohtohie me kin pwurpwure Sises oh sapwellime tohnpadahk ko, kahrehda e solahr ansoun ar konot. Iei me Sises mahsanihkihong wahnpoaron ko, Kitail kohla kalapwukala mahs nan sapwtehno, wasa kumwail kak kommoalie. Irail eri ketidahng pohn pwoht ehu pwe ren kolahng kalapwukala wasa kis. A aramas tohto kilangirailda ni arail mweselo oh esehda. Irail eri sapallahng wasao sang ni kahnimw koaros oh lel wasao mwohrail. Ni Sises eh ketidi sang pohn pwohto, e ahpw mahsanihada lapalahn pokon ehu, e ahpw kupwurohkinirailla. Pwe re rasehng pelin sihpw ehu me sohte silepe. Ih eri ketin tapiada kawehwehiong irail soahng tohto. Wasa lao soutikpene, sapwellime tohnpadahk ko ahpw patohdo reh, patohwanohng, Maing, wasa pwongier oh sapwtehn ehu met. Komw ketin kadarpeseng pokon wet, pwe ren pahngowei kisin kahnimw oh kousapw keren kan oh pein pwainda kanarail kisin mwenge. Sises ahpw ketin sapeng irail, mahsanih, Kumwail nek katungoale irail. A irail patohwanohng, Eri, se en patolahng pwainda kisin sak me uwe pahn pahrekiong mwohni silper 200 oh katungoalehkin irail? Sises ahpw ketin keinemwe, Lopwonen pilawa depe mie rehmwail? Kumwail kilang oh wadek. Ni ar wadekadahr, re ahpw patohwanohng, Me limau oh pil mwahmw riemen. Sises eri mahsanihong tohnpadahk ko ren wiahkihda kisin pwihn kei pokono oh kamwohdangiraildiong pohn reh kan. Re ahpw mwohndi ni pwihn kei, ekei wad 100, a ekei wad 50. Sises eri ketikihda lopwonen pilawa limauo oh mwahmw riemeno, mahsendalahng nanleng oh kapingkalahngankihong Koht. E ahpw pilitikihpeseng pilawa ko oh ketikihong sapwellime tohnpadahk ko pwe ren nehkohng aramas ako. E pil ketin nehkohng irail koaros mwahmw riemeno. Irail koaros ahpw kepin konot oh medila. Tohnpadahk ko ahpw doukada kopwou 12 luhwen pilawa ko oh mwahmw riemeno. Ohl me iang kepin konotki pilawa ko, irail me 5000. Sises ketin alu pohn leho. Mwurin met Sises ahpw mwadang mahsanihong sapwellime tohnpadahk ko re en karadahng pohn pwoht ehu oh tiengala mwowe kolahng Pedsaida, palio leho, nindokon eh pahn ketin kadarpeseng pokono. Ni eh ketin kadarirailpeseng, e ahpw ketidalahng pohn dohl ehu pwe en loulou ie. Ni eh wasa soutikpene, pwohto mier nan werengen leho, a Sises ketin kalakalapwuk ni oaroahro. E ketin mahsanihada duwen tohnpadahk ko ar pedipediong oh raraungki ar padil nan leho. Eri, kodahng nin sohrahn, nanpwungen kuloak 3:06, e ahpw ketila rehrail, ketiket kohla pohn leho. Likamwete e pahn daulih irail, a re kilangada duwen eh ketin alialu pohn leho, re kihkihong me eni men. Ih me ihr koaros mworongkihda oh masepwehkada ni ar kilangada Sises. Ih eri mwadangete mahsanlahng irail, mahsanih, Kumwail koapworopwor, kumwail dehr masak, ngehi met. Ih eri ketidahng pohn pwohto iang irailla. Ansowohte e pahn mwelehdi. Tohnpadahk ko ahpw malamalawangkihla kowahlap. pwe re sohte mwahn dehdehki manaman me Sises ketin katungoalehki aramas limekido, pwe loalarail wie rotorotete. Sises ketin kakehlada me soumwahu kan en Kenesaret. Irail eri kotehla leho, inenlahng Kenesaret oh peidi limwahn sahpwo. Ni ar keredihsang pohn pwohto, aramas akan mwadangete esehda Sises. Re ahpw tangpeseng wasa koaros, tapihada wadohng rehn Sises me soumwahu kan pohn mehn roh kan wasa me re rong me e ketiket ie. Oh wasa koaros me e kin ketila ie, nan kisin kahnimw kan, de nan kousapw akan, de nan kahnimw lap akan, aramas akan kin pwilikihdi nair soumwahu kan nan ial akan, oh peki en ketin mweidohng pwe ren doahke pwungepen sapwellime likowo. Eri, irail koaros me kin sair sapwellime likowo kin kehlailda sang ar soumwahu kan.